idea si Dom. Yo! Siko! Tulong si Dom. Alas 3 na? Sakto? Are you smarter than a... Sunscreen. Oy! Smart. Ako din. Meron If you can score Face mist 30 first out of before sunscreen. 100 on this ultimate Kaso general... lang. Gapo ni. Panggaskin. Wala may towel, so shake Pero man lang kay Doom. Dom, Extra towel. Iram daw siya og extra towel, Dom. Ano may tawag? Thank you. O dala towel, Dom, be. Kay wala may towel dala. Maligo. Uy! Una, gi-appeal dito sa listahan ang towel. Wala, nakalimutan. Ako, alarm na si Coco. Dili. Si Coco na talaga ang alarm. Kuko! Ang alarm ng buhay niyo. Galing mo. There's the music, mother. Good morning. Uy, grabe. Why yun mo? Ulog. Let's go. Cuckoo. Are you ready? Oh, wow. Oh, wow. Grabe, the outfits is giving. Hey guys. Hindi So, time check. Ikaw na outfit? Wow. 0.5? Oh. Oh. Bye-bye. Ay, bye-bye. Bye-bye. Oh. Time check. Muna. Wow. Gabi. Welcome to Sonnenberg. 5 view. Kaya na? Wow. Hi. Wow. Sonnenberg. Wow. Ooh, we're on top of the world. Ah, the sun. Di makita. Ako ang... Ikaw ang sun. Wow. Diyan ako natin sa inyo. Wow, what's that? Grabe ko mga koleya. Akin na to. Asa to mga po? Oh, ano pa oh? Chismis. Chismis rooftop. Hindi na makita lagi rin. Oh! Ay, kato sa ano? Big game. Bar. Iba na pa dyan eh. Eh. Sana? Sana? Ikaw. Easily. Sa bar. Yung klaro. Napad ka dali doon. Corny, dili sa bar, wey. Ah, wala ning next. Wala ning next. Ano ni? K1. Lord. Postura. Para magdara ba nagahulak sa gawas case. Ay, oo, sa DDC. Oy. Uy! Kabalo ka, na nag-comment sa video na ko, na siya. Anong nangyari? Kasi kanta ni. What you made me? Nani nagsumpay man ang duha ka. Ay, mo nitong sa horror train. Sumpay magdalonggan. Hey, dog. Ay, ma. Money. Wow. Gotcha. We're here at... Asa ta? Highway 81. Wow! Let's go, let's order. Aday mi sa kwan guys, sa mountain sa Twilight. Yes. Ay, Let's pagkita mo. order. Ay,
Wow! Mountain sa toilet. Edward! What happened, Bella? Happen, Bella. Breakfast! Pero libre na ba? Breakfast! Say hi! Nado na. Hi! Hi! Ano si Carl? Hi! May sauce na. Cute! Kami na ni George yung makita. Ikaw mo lang. Let's eat. Oh! May fog. Kita ni mo? No? Or ako Init mo ni sa na. rice. Ay, sa rice din na. Sorry. Yung may ang tapo. Siya ako din. Yan, magtambay-tambay sa ata. Somewhere. Chichiria. Sa ano? Sa New Year's Day. Na pool. Diba? Murang, gwapo man ang weather karon. Sayang do kay magsaka na itong net. Ay, bayad naman tayo, bayad no. Net Pila? ka. Pila? 50. Hindi naman siya. Pero nang ginala mo yung suot. Napo to Giant Swing. Ay, gani no. Nangyani man. Pero na ako'y na ako'y ka ng pants. Na extra. Ito na yan sa ilalim doon. Hindi, mukhang mo sa ng web, murag web na net. Ay, marag ka pang Amo na lang. adventure park. Mag-adventure park ba? Murag na. Goodbye, Highway 81. On to the next stop. Ooh, so nice. Look. Come on. Dali na lang mo, Nico. Ang sinig ko to. Ganing mountain ako to. Ay, kasto makabot. 26. Miss Philippines. Sige. Kanta. Kanta. She's always on my mind. The echo. Time I wake up till I close my eyes. She's everywhere I go. Balbati do din Balbati do. Ikaw, kato L.1. Katong L.1. Ano din ba siya ni George? Sige. I-timing lang. She just gets getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. Wish 1075. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Sino ang baliw? Sino ang baliw? Sige, mato ko. Sarap. Wala mo gunya. Wala mo gunya. Uy, ano pa nga? Shower pa di. Ay, sorry. Uy, huwag ka man dong. Nag-practice. Wala tayo, side seat yan ito eh. Kaya na, Georgia. Uy, si Carl ba ito? Sa ating nang nag-hit na si Carl. Eh, Dominic dito. Nagaling ano dito ah. Uy, kumuinit ha. Kabalo na nanay ng init. Ikaw may una maka-feel dries. Kabalo na ka ano. Ana ha. Okay, ready, 1, 2, 3.
Lingi gamay diri ah. Diri angle. Okay. Dito. Dito sa may ato.